los que tengáis el periódico de papel impreso, podéis seguir mis instrucciones. Es muy sencillo. Cogéis periódicos del periódico, los recortáis, un tamaño más o menos así, ¿vale? La información siempre se ha dicho que es poder, ¿no? Pues esto es información pura. ¿Y el poder al final qué trae? El poder trae dinero, ¿no? Pues fíjate, haces así, tienes 1, 2, 3, 4, billetitos, billetitos, que esto vale. Si os tiráis toda la tarde haciendo esto, de verdad que me lo vais a agradecer y se lo vais a agradecer a la Gaceta.